Nyob zoo Nyiaj Vaj neeg ntev es coj mus tsa huab tais nyob rau teb chaws tim ko es, koj lub npe nrov rau teb chaws twg es koj yuav mus tsa tau ib tug neeg huab tais na? Ua cas koj yuav tsis paub txaj muag li? Ib tug huab tais, koj nim hais tias peb mus tos tau peb vaj los lawm es koj lub ntsej muag yog twg? Koj ceeb mus koj, koj kuj ua tus vaj es koj mus muab lwm tus los ua. Koj nco ntsoov tias koj coj li koj na, peb tsis nab thwm koj ib qho lub rau tes na. Koj tus ntsej muag Nyiaj Vaj ntawm koj na. Peb cawv na, peb yog tsov, peb yog tswv xya, peb yog Looj Kiab Toom cov noob, noob nom noob tswv tiag peb cawv, yog ua nom ua tswv tiag peb. Tab sis kuv rau koj, kuv pab koj txaj muag dhau thaum koj lub ntsej muag cas loj luaj. Cas koj mus muab lwm tus los ua peb tus vaj los nej niam mus tos peb tus vaj. Zaum no ces peb niam peb txiv los txog, peb vaj los txog, ua pab koj txaj muag dhau. Koj muaj pes tsawg million nyiaj, ntsej muag tsuam. Koj puas paub tias koj coj tus cwj pwm li koj, koj yuav kav tsis ntev na, peb tsis nij koj na. Hais rau koj, koj twb tsib npaum lub koj pum npias na, ua kuv tus qau ntsawm koj na, ntsej muag. Hais ib lo lus rau yawg ntsej muag Nyiaj Vaj na. Nej cov Hmoob Vaj yuav vwm los? Hais ib qho los ntsej muag qias neeg na. Yog, hais mas, peb cov Hmoob Vaj tab tshuav plhu li ntawd. Leej twg ua los kuv yeej zoo siab txhawj tag, leej twg kuv yeej xwb kuv tsis hais txhob leej twg na. Ua dab tsi leej twg muaj peev xwm kav liam tsis thab li. Tab sis nej cov Hmoob Vaj na, yog muaj tsuam luaj yuav vwm es tseem yuav ciaj vaj tuaj tiag tiag li. Tus ciaj vaj twb yog peb cov daim pov. Koj hais dab tsi rau ntsej muag Nyiaj Vaj na? Kuv tsuas hais rau Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj koj twb ib tug neeg laus thiab, kuv xav koj twb paub tag. Koj txhob vwm. Kuv xav yuav mus vwm li vwm liam li. Koj yuav tsa ua Hmoob sawv los ua huab tais, kuv xav kom yog peb cov Hmoob koj muab nyias tawv dawb coj los mas kuv tsis txaus siab koj qhov no xwb. Ua li Xyooj hais tias yeej yog, ntsib koj qhov twg muab koj peg qhov ntawd na, tiam sis kuv mas kuv xav ntsib koj qhov twg kuv yeej peg koj thiab rau qhov koj lus yuam kev loj dhau, yog Hmoob ua Hmoob ntsej muag dhau na. Koj muab tsis hais rau ntsej muag Nyiaj Vaj na. Nyiaj Vaj na, peb hlub koj xyuam xim ua qhov twg los ua kom peb txhob poob ntsej muag xwb mas, ok. Ces yuav muaj tsuam tshaj tus ntsej muag koj. Ua no los peb Hmoob tsis tsuam li koj, koj tsuam ces koj mus noj cov poj niam cov quav thiab yaim lawv lub pim, es thaum lawv lub pim los nrhav lawm. Ua qhov twg ua qhov xyuam xim xwb mas, ok. Hais ib lo lus Nyiaj Vaj muab tawv dawb tsa huab tais xwb. Hmoob muaj huab tais, peb niam peb txiv los lawm na. Koj vwm lawm. Hais rau koj, koj ib tug Hmoob peb cov niam cov txiv no tseem nyob khov kho, koj tsis tsa lawv ua nom ua tswv, tsa yog tias peb cov vaj no tsis tau tuag, tsa ib tug vaj coj los mus ua nom ua tswv. Koj mus tsa ib tug tawv dawb los ua nom ua tswv, tsis tsa koj qau luaj. Thov txhob xiam ntsej muag. Peb pab koj txaj muag dhau lawm, tus tawv dawb no ntshe tej zaum nws muab koj poj niam aim tas es koj thiaj li nyiam nws dhau lawm, koj cia li muab nws tsa huab tais siab. Nws poj niam aim Nyiaj Vaj qhov quav. Koj ne, hais dab tsi txhob tawv dawb xwb. Cov Hmoob Vaj vwm vwm li nej na, yog cov dab hau lawm ntag. Koj na yog, hais ib lo lus Nyiaj Vaj. Ua no na, Nyiaj Vaj na, kuv tus tau hais rau koj, koj tsa ces koj tau tsa koj tus kheej xwb na, peb cov Hmoob tsis tau tsa os. Kuv hu Tsab Hawj nyob Sacramento na, koj tsis siab ces koj nqes los. Koj nim qhuas tias Hmoob mas tiam nej no tsis tau hnav khaub ncaws Hmoob ya nyob hoom ib zaug, koj mas tsuam tshaj plaws. Xyoo 75 Hmoob poob teb chaws, Hmoob ya nyob hoom mus rau Thaib teb, peb cov Hmoob tub hnav khaub ncaws ces nyob hoom tso daim phoo mus na. Koj tsis tau pom Hmoob history lawm. Koj mas tsuam tshaj plaws Nyiaj Vaj. Koj tias Hmoob mas koj txhaum lo lus tias Hmoob mas koj nim yog thawj thawj tus Hmoob coj peb cov Hmoob hnav khaub ncaws ncia nyob hoom es ces khaub ncaws Hmoob thiaj li tau ya nyob hoom. Xyoo 75 peb poob teb chaws, peb cov Hmoob khiav looj ceeb rau Thaib teb yeej hnav khaub ncaws Hmoob nce nyob hoom txhua tus na. Mas koj mas tsuam. Hais rau koj hais tias Hmoob tes rau koj tsa xwb na, koj tsa yawg Dawb no los koj zoo siab koj tsa yawg Dawb. Tsis yog peb cov Hmoob tsa. Ces koj ib leeg tsa xwb ces muaj pes tsawg tus vwm nrog koj ces nrog koj mus. Peb tham saib koj lub npias.